I ćao svima, danas igramo GTA San Andreas. Ne znam ni ja dakle mi je došla ideja da igram San Andreas, skinuo sam ga samo ovako. Razmišljao sam šta da snimim, Minecraft ili GTA San Andreas, pošto se već skida, pa kažem majde GTA San Andreas i ovako će da bude zanimljivo zezanje po gradu. Idemo start game, new game. Odavno nisam igrao GTA San Andreas. Možda pre godinu dana sam igrao kod brata, da. To je sam sam igrao. Ali San Andreas. Legendarna igrica, to znam. To mislim da je svako igrao. Ajmo, gdje ćemo? Ko igra bajk? Evo ga ispištaj. Bi. Begaj. Beži. Ti ćeš mene, a? Koji je kad se zapalje? Samo da zakni. Evo ga. Čekaj, da vidim da li ja imam. Sam zaboravio ono za... A navikao sam sve da mi je na shift brzo trčanje, a na space skoka na veze. Uzimaj kolonete. Uzimaj. Šta ti može? Jao. Gibaj. To nije tvoj auto, moj bude. Ti Jane, to nije tvoj auto. Već si ga ukrao. Ako se sjeća. Ako ne, ništa. Jao, idemo. 200 na sat. Ajmo. Nisam zaboravio šifru za oporavak, to... Znam za ovaj City aspirin. Čekaj, ram... Ja, ovdje motor neki. Stani motoru. Ne, neće ja mi pobegneš, hvala mi. Gotov si. Pa nisam ja za džabe kucala ove melone. To jest, zapni ovo. Crkni. Čekaj ga na dole. Ono je uključeno, kak se zove. Nekak se zove uključeno i onda gore i dole, dole i gore. Zato ja ne mogu nikog da ubijem teško bre. Ajmo. Bandera. Beogradska bandera. Idemo. Oj. Idemo. Oro. Okej.
gore. Jaj, da mi udario. Evo, sve po spisku, ako bi bio mrtav, nema veze. Vratio bi se u bolnicu i našao bi ga. Ili vratio bi se iz bolnice. Što bi se vraćao u bolnicu? On bi se jedino vratio. To jest on bi u grob otišao, ne veze. Jaoj, sranje. Kad je neko sranje, će mi se desilo da se klajem. Ono gore, jaš! Kako sam dobar. Kakav imam skill, a? Gdje smo sad? Idi bre! Aj jebeš ti taj driving skill. Kad bi mogla samo da... Fuck. Mamo. Crkvic. Jo, sad će ono smaranje sa bolnicom, lele. Jeste. A meni ako je još ludo čitalo. Pa niko, vrate. Dobro. Shvatio sam za šta služi bolnica. Meni još aktivan. Tebe bi kresno. Čekaj, koji je KSZP je? In the pen, we play strip football. Čekaj. Mačko. Daj pička ili ću te ubiju. Nećeš. Kigaj. Pravimo sranjac. Crkla. To mi je i trebalo. Give me that. Opa. Stani. Lele, ne se rekao. Pobjegao mi je. Evo još je... nije. Da li si igraš sa mnom? Ne. Ako si to rekao uopšte, ne veze. Clover ima. Evo da se kucam u vrata. Ajmo Clover. Idemo opet gore Clover. Clover. Izdala si me. Zašto? Ostala si dalje sa mnom. Ostala si sa mnom, Clover. Volim te, Clover. Ajmo, Clover, idemo. Iako si ti jedna obična limenka, ti si za mene sve. Sorry, ako si za druga obična limenka, i za mene si isto obična limenka. Hahaha. Ne, nisi. Nego neobična limenka si ti. No, jump. Ram. Beži bre, ti staj motor. Bravo, Clover, šta radiš ti, jaj. Clover, jaj. Bigaj. Trči. Evo, pičku materi. Clover, izdala si me. Clover, zašto? Ubre, čekaj ti. Ej, crveno, super. Jo, vidi ga dealer, neće.
Vidi ga Give me that motorče. bike. Give me that bike. Naravno da ću da ti dam. I'm rolling tonight. Da TJ-a uvek moramo. Čak gledam koliko snimam, 10 minuta. Ne znam ja kako ću da snimam. Još ću igrat tebi, Kevin. Ajmo. You're going to kill someone. Tram. Crveno je pa ja prolazim. That's work, piglet. Hamburger. Dileri, kokain. Ovdje je jump jedan. Jump. Kad sam u skoku, ajmo. Oh shit! Koje bre sranje. Samo malo ću da te isprskam. To je samo ovo da ja te nikad ne bi izezno, znači. Splivaj brže! Mamuti su nekada živjeli! Jao, CJ, mamuti su nekada živjeli. Ajde bre, idi. Sabre. Ko je bre Sabre, još? Slušaj mene. Šta ti sad izlupetao? Sabre. Hoću se onda se bijem. Tetka? Run away, fool! Hoću da se biješ, a? I'm gonna teach you some manners. Hey! That's the best you got. Get out of my way! Evo je bliznakinja, lele, šta je ovo? Begaj. Ajde sad na mene, čekaj. Nešto jako opasno. You happy now? Kinuo sam. Još jednom. That's the best you Beži got. bre. Ovo sam odneo glavu. Dobro, ovo. Evo ga, još jedna Ah, dobra. you're so calm. Full clip. A šta ti tu samo You got sediš a death wish? i prodaješ? A šta? Da! Oh my god! A da bre. Jeso jam. Da bre, da bre. Ko bre, da bre. Ja mislim da man se izgubi. Pa da im prekinemo sastanak. Evo ovog čikonja. Nisam ja ništa. Jaj, kako mi je ćorao snajper. A ja sam ćorao. Da. Bravo! Nisam ja ništa, ja sam nevin ovdje. Ja ne vidim nikog da baca bombe ovdje. Čekaj, stis motor. Ja ne vidim nikog da baca bombe ovdje. Ste vi ludi, brate. Šta je ovo, brate? Bomba party. Kidaj. Šta sam napravio? Još i hitna pomoć dolazi. I vatrogasci. Mačko. Ti me gaziš. Malo još tebe ću me zapalim. Pali levo, pali desno, to je samo vatra, ja te nikaj ne bi zeznu. Tako, nova pesma na čene jebe keve. Jebačka. Ćao, gospod policajče, mogu li te sprži? Mogu, znam. Ja ću da budem dobar.
Pošto sam ja dobar, ja ću sad sve da ugasim. Samo da nađem protivpožarni aparat. Vidite kako sam ja dobar čovjek. Dobar sam čovjek. Ja gasim dok vi to palite. Ja sam zapravo zato više ovdje studija. Tebe ću dugo. Ali ti si vatrena. Ajmo, tebe da uzmemo. Roll out of here, now! I kad se skršimo, kraj epizode će biti. Jer bude bolje. Ajmo, vrum. Snimamo trenutno tačno 15 minuta i 16 minuta. Kako sam dobar, a? Znam, bre. Ajmo. Cepaj. Bez gledanja vozimo. Ne mogu bez njima. Oh, fuck. Zastrao sam motor. Jo, ne seri, izlazimo na dom. Izlazimo nigdje, super. Ja. Idemo ovdje. Vodi se Sparta. Ne, to samo moje koleno. Znači, ljudi, to bi bilo to. Imamo već 17 minuta i sad će 13 sekunde. I to je to. Vidimo se u nekom drugom klipu.